15 лет непрерывной работы в интересах самой активной части населения. Молодёжь была и остаётся в авангарде всех значимых событий, происходящих в республике. Но самое главное, по словам Мурада Тагиева, они и дальше готовы работать в таком же темпе. Я от имени нашей молодёжи хочу вас заверить, что мы и дальше будем продолжать развиваться, становиться надёжной вам поддержкой, опорой, быть друзьями, соратниками и ответим на любые вызовы современного общества и докажем, что чеченская молодёжь является одной из лучших не только у нас в стране, но и во всем мире. Форум, посвящённый 15-летию со дня создания органа исполнительной власти, отвечающего за реализацию молодёжной политики в Чечне, собрал в театре Лермонтова не только сотрудников Министерства молодёжи, но и студентов, членов общественных организаций. Рамзан Кадыров в своём выступлении отметил, что роль в налаживании мирной жизни в регионе сотрудников ведомства не просто важная, а неоценимая. Комитет по делам молодёжи дона, дуьххьара къоьллинчу нах ю аьлчий дона. Ну, цара хӀун дийр ду те олий хетар дона. Бойуш 2001 год дара хӀорш дона, со дуьххьара Ахьмад-Хьаьжа дона, олу волуш баьхкинчарахь. Оцу чохь дуккха со оьшуш Ӏаш, делахь бераш хьадалийна дона. Цаьрца хӀун дуьйцуш Ӏаш ву те оццул дукха дона. Церан хӀун пайда хир бу дона. Ахьмад-Хьаьжин дона. Лаз обалда дона. Генна гуш, шен долу сурт дона. Цо кхоьллина йолуш йолу программа, цо стратеги дона, на лет 20, 50, можно сказать, вперёд дона, шен заложить фундамент ю кхой дона. ТӀаккха тахана вайн гуш ду-кх и дац дона, муьлхха направление хьалаьцчи образование хир и дона, хир и спорт и дона. Муьлхха башхо лаьцна дона. Культура дона, молодёжная политика дона. Массо а агӀор дона, хьаьжча дона, тахана вай дона, тӀаьхьа кхуьур доцуш дона, агӀон чух дац дона. Валлахь дона, бакъала боху ас дона, хӀинца шу кегий нах, оцу чохь болу дона, со баш вукху вац дона. Вайн къоман дона, валлахь дона, шуьга дуккха пайда ма баьлла. Тахана 15 шо ду аьлла дона, комитет дона, по делам молодёжи йоху, последующем министерство дона, вовшахкхетта ду-кх вай дона. Валлахь дона, хӀинца хӀоранна вай внимание кхин а ца ло-кх вай, хан тӀе ца кхаьчна дона. Шу хӀора хьаваьлча, дехьа са заслуга юй те хӀокхахь, со хӀун деш ву те дона. ДӀаяьккхина а дог вай кхоллуш ву стаг дона, хьекъална кӀезиг стаг ву. Валлахь, хӀоранна шу дона, тхан йолччул цхьанна елахь заслуга ма йолчохь паргӀат дахар дона. Единственное министерство вай лецар луьйш дона, шу дона, шу молодёжь дона, шу дика хила лаьаш, шу гордиться деш йолу направление шуна юкъа дац дона. Один из лучших министров ву дона, Мурад дона, Дала мукъ лахь дона. Поэтапно дӀадоьлхуш ду вай возможностях тера дона, шу болх дика хир бу. Главными приоритетами в молодёжной политике, по словам Кадырова, впрочем, как и всегда, остаётся профилактика здорового образа жизни и борьба с лжеидеологией и близкого государства, которые, прикрываясь религиозными лозунгами, пытаются вербовать в свои ряды молодых людей. Бусалба дин вай махкахь санна лело маьрша долуш. Не только маьрша, Ӏедало гӀо деш, накъосталла деш. Нагахь санна дуьнен чохь цхьаьллиг цхьа пачхьалкх елахь, ас цӀеллиг цӀа цхьадолуш эр дац дона. Тахана вай вара дайшна сатийса ца хиъна-кх таханлера йолуш йолу маршонна. Хьайн луъу воккха стаг хьалаьцна, хьавал, тӀегӀой, хаттайша цуьнга. Къаста вай муьлхха а вара, вай вара дайша сатийсинай те хӀокху хӀара маршонна аьлла. Валлахьи, ца тийсина. 40 шо ду дона, дона, генерал Дустум, вице-президент Афганистана. 40 лет мы воюем, боху цо, шу нахе зай дона. 2 миллион вала велла шай. ХӀинца тӀом чекхбаьлла бац шай бах, болабелла бац бах. Берегите мир, бохуш. Генерал Дустум один из самых сильных генералов, так сказать. Ас ещё 17 шо долчу хенахь, и чӀогӀа тӀемало хеташ дона, цуьнан цӀе сайн позывной Дустум, а позывной тӀелаьцна ас. Цо ваха буьйш дона, шайтӀанаш дона, иза дона, тӀом беш провинцеш хьайохуш дона, ша дона, дӀалелаш волу дела ас дона. Тахана цо хӀун боху, ша цецваьлла дона, аша муха дина хӀара, шуна муха хӀоьттабелла хӀокху чохь хӀара, тӀом чекх муха баккхабелла шуьга, шайн шо ду-кх шаьш, 40 лет мы воюем, никак не можем закончить войну, боху. Как вам удалось, дона, хир дац, дона, шайн эксперташ хьабохкуьйтур бу шаьш, шайна хьабаккхийтайша, дона. ХӀара шуна хилларг, дона, Делан къинхетам бу шуна, ларбелаш, дона. Муьлхха пачхьалкх, дуьнен чохь муьлхха йолу пачхьалкх, бусалба пачхьалкх, дона. Валлахьи, ю, дона, Россин очередехь Ӏаш. Самый ведущий, дона, ю бохуш пачхьалкхаш, Сауди хила, Эмираташ хила, Катар хила, Кувайт хила, башха Иордани хила, Путин на приёме Ӏаш, шай-шай принимать деш Ӏаш бохуш. А вай хӀокху пачхьалкхехь дехаш ду. Вайга дона, паччахьцина дона, дика отношени ю. Вайца ларам бу, вай бу ларам дона. Оцу чуьра адамийн тӀом ца хилийта, адамийн дона, образование, культура дона, адамийн дона, белхан меттигаш хилийта, бусалба дин леладайта, ала дона къахьоьгуш долу вай я, Россицина бертахь ду шу, шу мунафикъаш ду боху. Хьайна дела дона. Цхьаъ ву язъеш, австрийский дона. Армехь служить деш вуй. Цигахь служить дан мегаш ву, цигахь дона Ӏан мегаш ду и. А цигахь Ӏаш волу иза муджахид ву, иза Делан новкъа тӀехь. Россехь вай цӀахь Ӏаш долу вай, вай вара дайша дона. ХӀокхахь Ӏийна а болуш, вай мохк болуш бу, вай мохк дона, ша ерг вайна тиллина йолуш йолу харц цӀе дӀа а яьккхина, бакъонан дош тола а дина, хӀокхахь вай Ӏаш долу вай мунепакъ. Жизнь согласно религии и менталитету — вот что должны внедрять в массы работники молодежного ведомства. Время показало, что опыт чеченских властей в решении множества проблем нравственного характера перенимают и в федеральном центре, зачастую даже законодательно утверждают. Если сегодня некоторые недовольны введенными правилами проведения свадебных торжеств, то в ближайшем будущем поймут своевременность данного решения, уверен Кадыров. Молодежь бан безаш бу боху. И дона, сов бохучохь ша дерг, къахьоьгуш болу нах гича дона, ца олуш дона, Ӏа ца ло дац дона, нах мелла шуьга дона, шуьга къахьегийта шуна дона, вай некъ бовзийта дона, дийца лаьа. Тахана вай динна забар шайтахь, тахана вай гӀиллакхашций, Ӏадаташций дона, вай забар шайтахь, вай кхане хила яц. Вай дона, нохчий той хила деза, вай кхин къоман хӀумаш лело дезаш дац аьлча, нускал юкъа доккхий, и хьийзош, юха а балбой дона, торчхи дозу чу тага дона, цхьаьна дӀагӀати суьрташ дохьуьйту. Хелхар той зуда майка юха муьйра. Ну, кхин цхьа а ма ла. Ну, этика, эстетика дона, цхьа хӀумаш дукха дона. Вечер яц, и кхин ма ца хаза сакъ ергулле хаза, вечерний коччо ма хадя мунца вираз. Хасан нускал дана керта вахча. Лаха шуьйрам хӀуцун дац дона. ТӀехула ца, и ваха хуьйцу де, ва везан де ваха де дона. Со дахьажа дона. Наха, ула болча те гергаш на яхгиш а вижу дац дона. Иза дӀахӀоттаве дона. Вай хьо цхьана нехан керта йоьдуш хилча, цунна шена иза тӀеоьцуш болчарна, дӀайохуьйтуш болчарна дона, иза йоӀ ешшиг онда шаг ма ю. Нехан цӀен тӀеоьцуш ма ю и дона. Шен майрачун кечло ахь. Шена ма луъу. Цуьнан марда, марваша, ле цуьнан да, цуьнан, ну, иза тайпанах цхьа а, иза керта цхьа а таг борша ца хуьлу. И ала. Аса хабар дӀа сайн бал бохьун дона. Тхуна и тайпа нускал оха йоделла ду шуна дона, керта дӀа дац шуна дац дона. И тхан керта йохуш, тхан керта хӀара правилаш шуна. Дино, гӀиллакхо хӀара боху, хӀокху правилаш син дона, тхо яийтар шайн йоӀ. Вай дуккха хӀумаш дӀа ма даьхий, вай гӀиллакхаш дохуш долчу дона. Зудин двор, массо а хӀума. ХӀинца тахана вай цхьа шо, ши шо, кхо шо, диъ шо, пхи шо хьалха дуьйна вай деш долу хӀумаш тахана федеральном уровне дона, решенеш принимать деш хьадохуш ду. Тахана дона, хӀуъу мегаш зама дона, хила еш яц дона. Свобода слова, демократия, хӀо махкахь вай санна демократия еш нах бац, свобода еш нах бац, это не значит, свобода не связана с развратом. Демократия — это не анархия дац дона. ХӀорамма шен-шен дона, дан дезаш долу хӀума дона, хаьаш ма ду адамийн дона. Дозволено долуш долу хӀуманна юкъахь хила еза демократия, свобода слова, вот и цу ахь. Вайн навязывать цхьаьна цхьа ма уьш цхьаьна дац кхийда. Цундела аша кхин сов болх бар шу дехар дара сан дона. В разговоре с молодыми людьми и сотрудниками МПДМ были затронуты много злободневных тем. Это Украина, которая, по словам главы Чечни, теперь пожинает плоды необдуманных шагов своего же руководства, и сирийская проблема, где те же западные спецслужбы развязали войну, не имеющую ничего общего с исламом. Чеченский народ, как никто другой, знаком с войной и ее последствиями. И теперь главное — суметь защитить мир, доставшийся таким трудом. А для этого всего лишь нужно не поддаваться провокациям врагов России, уверен Кадыров. ХӀокху пачхьалкхехь дехаш нах ма ду вай, вай бусалба долуш, вайга духар ма леладе бохуш, вайга ламаз ма де бохуш, вайга марха ма кхаба бохуш, вайга маьждиг ма де бохуш, вайга Къуръан ма Ӏамаде бохуш, цхьа а вуй, Деле доьссина, Делан чина, Делан ван ву сан мостагӀа. Соьга бусалба динца дон, гӀо ма де, бусалба дин хьайн бахкахь дон. Зиммала юха ву боху цо дас. Валлахи, ву сан мостагӀа дас. Уггаре хьалха цунна дуьхьал везаш ву со. Валлахи, биллахи, таллахи, ас дуьххьара дон со политика юкъавоьдучу ас аьлларг бина барт и ма бу. Нагахь санна бусалба дин новкъа йиш дош хилахь, уггаре хьалха дуьхьал везаш ву со, ву сан бусалба дин. Валлахи. Европехь вай бусалба вежарий дика нах с гордостью шаьш Ӏаш болу, цигахь служить дан мегаш, цигахь болх бан мегаш болу нах, цигахь законаш ду-кх дон, таг-таг маре вуьйцуш дон. Публичный домаш луш йолу налог Ӏаш бу-кх вай дӀабахана вай бежанчаш дон. Вай геройш бу, ма жоьжахати хӀоккхул. Гордость яздеш ву цхьа накъост, суна яа уьйту скрининг дон. Российский цара хӀоккхул пенсий, пособие хӀоккхул хуьлуш ду, а тхуна бежанчашна хӀоккхул ахча луш ду. А бежаница бохург ду ца хаьа цунна. Шен статус хӀун ю ца хаьа цунна. Ойла ца йоккху цо дон. Ша мила ву те хӀокху махкахь дон? Шен цӀе хӀун ю те? Ӏамоча вай муха Ӏамийна ду, ша чуьра дон. Хьал даиман тоьлла ду бохуш. Кхиъна ду кху мел чӀогӀа дон, хала хан йоккхучу хенахь дон. Къахьоьгуш даха Ӏамийна ма ду вай дон. СагӀа доьхуш дон, дӀа а дахана, кхо сом кӀел а хиъна дон. Ну, цигахь и 1000 евро лахь, и нисса бутт чекхбан дӀа ма долу церан. ХӀоккхахь тоьу иза ахча. Шаьш лелош дерг цхьа а эхь хета дезаш доцуш, валлахи, динца бух боцуш, пайхамаран суннатца чӀагӀо йоцуш долу цхьаьллиг цхьа хӀума, ас сайн кхетахь, ас лелийна ма дац, ас лелор ма дац ас кхидӀа. Ас лелор ма дац ас кхидӀа. Ас боху, ша дерг хаттар. Муьлхха Ӏеламстаг хьа а волий, муьлхха Ӏеламстаг хьа а волий, охьа а хаий, хӀун метта ахь динца бух бац хьан ала бах ас. Пайхамарш хӀара тайпана ца лелийна ала дон. Пайхамаран асхьабаш дон, табиӀинаш ца лелийна ала дон, вай лелош дерг дон. Цхьанах а, хӀун меттахь дон, шу охьабиллина бух бац олий? Со тӀаккха бехке ву-кх Далла хьалха, халкъана хьалха дац. Ахьмад-Хьаьжа, цӀена динца буста а буьстина, гӀиллакхца буста а буьстина, охьабиллина болуш болу некъ бу хӀара, хӀара дуьненахь а, эхартахь а дон, декъала хилийта. Здесь же отличившиеся сотрудники ведомства были отмечены республиканскими наградами. Так, медали за заслуги перед Чеченской Республикой получили два человека, ещё несколько званий заслуженных работников молодёжной сферы и почётные грамоты от главы республики. Впрочем, без награды не остался и сам Рамзан Кадыров. За выдающиеся заслуги перед обществом и профессионализм в защите общественных интересов, в государственном строительстве, экономике, науке, культуре, искусстве, просвещении и благотворительной деятельности решением Международного совета по общественным наградам, Международного союза общественных объединений и лидеров мирового сообщества на основании нашего представления вы были номинированы на получение Международного знака общественного признания «Серебряный пруд» в 2015 году. Мы приняли эту награду от вашего имени и сегодня с удовольствием передаём её вам. МПДМ призван отвечать за молодёжную политику. Ведомство было создано как государственный комитет, затем он стал комитетом правительства по делам молодёжи. И в 2012 году его преобразовали в министерство. Впрочем, цели от этих реорганизаций не менялись, только методы работы усовершенствовались. А ведомство, по словам Рамзана Кадырова, это своего рода кузница кадров не только республиканского, но и федерального уровня. Ясмина Гацаева, Муслим Типаев, Дени Хавхаров, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.